Kızım, bu yağmurlar bitsin artık. Güneşli günler geri gelsin, değil mi? Yağmurlu havalarda biz parka gidemiyoruz. Şurada işte kap değil. Şu güneş ne? Şimdi gel bulacak. Nasıl? Sonra. Şimdi gelmesin mi güneş? Aa. Neden? Bak. Neden gelmesin şimdi? İşte bak. Yağmur yağıyor işte. Yağmur'un şarkısı nasıldı? Ne yap? Yağmur kap kap kap. Yağmur kap kap kap. Öyle miydi? Nasıldı? La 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 la. Kap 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 kap. Kap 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 kap. Alkış. Alkış. Öp babayı. Öp babayı. Öpsene babayı. Ya olmaz kapatırım. Evet. Gel. Ada, bu Yağmur'a söyle. Artık gitsin. Gitsin artık Yağmur. Bu geçiniyor baba. Gitmiyor mu? Newt. O zaman gel güzel söyleyelim. Yağmur kardeş, git artık. Biz güneşli günler görmek istiyoruz. Lütfen. Sen söyle. Gene. Ne? Ya git. Biz Kinder sürpriz yemek istiyoruz. Yağmurlu günlerde Kinder sürpriz almıyor babam bana. Sen söyle. Bak. Şimdi bana. Yağmurlu günlerde babam almıyor. Baba şimdi net Galiba dinlemiyor. Değil mi? Net. Dinlemiyor galiba. Ne? Sen şimdi. Gel en iyisi ona biz şey söyleyelim. Güzel güzel konuşalım. Belki dinler. Bak şimdi sen de beni tekrar et sonra. Yağmur kardeş. Sen istersen artık git. Benim canım çok Kinder sürpriz yemek istiyor. Ama böyle olmaz. Babam almaz. Sen gitsene artık. Söyle. Bu geçiniyor baba. Bu gitmeyecek ya. Değil mi? Newt. Dinozorları çağıralım. Dinozor. Kedileri çağıralım. Bak dedi. Kurtları çağıralım. Kuçendi. Kurtlar nasıl konuşur? Gel burada. Dişleri nasıldır kurtların? Yeter artık ya. Tamam babacığım ben buradayım. Bu yüzük koçu.